Ang phaimani yagulo Bata kami yang nuhurkha, iko mwrwi mwrwi belaino hapong hatai kusu hatai mura khlai himte himte lamao nana songbai ang malaikha. Borokni Jorani News ni bwkhaktwi ang borok bai kok sanani bagwi chaitoknai. Borokni jwngjal eba borokni langma bomo hai khlai o jaga fight khai tong, aswk hatai mura kusu rokno twiwi borokni dukhu kosto rok twiwi tong, ang kwrwngnai se nainai borok bai kok sana bagwi. Bai nini mung kha twmang kha? Ye samai nai jale. Biyang thanai nok, biyang thanai? Twisa berai ni hin se. Twisa? Arom nai ni ma si de ma chani hin. Chanani da? Chani. Tida phal? Phal phini, bo phal le mai mai phini chu. Yang ni bru rok le bahai tong, mane kosto o do tong. Ako kosto phiana chwng ba tang chan ba hathai ba. O, hatai. Khaukhlu thai ha, phaja pho chwng le dam ma sainjao abo no. Waisa rok khe hingha. Dam pho sayo. Abo pahari khe hingnai. Kom. Kom khe ridi. Bo waisa rono khe dam chu khe klai khe rio wng sao. Pahari rok. Pahari rok. Oh. Chwngno khe saimi hinyo pahari rok khe. Abo hugo do khai, hugo khe mono khaukhlu ho phao. Bre huana kam ble. Asa hatai kusu kusu. Bo ta na ka phai mono chwng aro rono ma hogo. Aro do hao. Oh. Abo huk ya. Aro sokno. Bono le lama hi. O lama na? Latha toi se ma phaio, khaukhlu thai hao ko. Oh, aron bo mai tubu na? Bosta then khe 150 ma rio. Ha. Aswk kosto khlaiwi khaklu rok phalwi khe dam kom hwnjago na bazaro. Kon hiya phiya na dam saimi. Waijoi rok no khe klai khe rimi hiya o. Oh. Bru rok khe. Bata para jora la gari sok phaio na? Sok phaio, sok phaio le. Jale kroi paimo si. Ang khe khaukhlu bar kama tong ha le thai ham pho chakma sa no bo ma ho. Oh. Pa chen pai tong ni chwng ba hi. Kheto la kwrwi do kheto. Kheto tong phi ni chwng ba je hathai tong mo rok no. Aro bor yang khe mai ma chaya na? Rok hathai khe ya khe chwle ma chaya, khe ton de bor ma ya ta ro no. Chwla bai bwrwi omo hai kheno ma khai. Pa bloi bai kla bai chwrai chwi tur se chwng le mang khai. Cherai churui sai se thango na aro? Pa se. Pa, kwlai ya de asa hatai kusu. Pa, mu, harmi phu khele. Latha bai se, bo slo, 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 slo wngwi wngkhai ma ya. We we le uklau rok snuk ma phaio. Yakung sa pho yuk ya. Yakung samo se khaukhlu thai ho pho latha bai se. Saha lungphom thi twi pho ma thang ha. Thi loge ma twi nai bat bori cha se mang khaio. Oh, bithi cha chawi se songma khaio na? Bura latha sung se ma phaio jang le. Oh. Jeng le. Bura pho yuk ya ma. Yuk ya. Ma tangmo. Bo chwngba bo se hu khe se chwngba khe tokroi bono. Chana nangmani. Chan le nam le bo se boso bai. Boso sukri cha phin khe ba. Ta le mairok pho dam phai phinai se na. Hwnkhe bata rok la tida ma norok bata rok? Bata mai phini. Maya na? Bo maya sokno le. Oh, aswk umor wng se maya. Bo chini slai burchok nai se maya kho hinkhe. Sorkarni nok rok le tini mankha taklai noni yang rok. Ada mayo, ada maya kho na rok. Baksa mano, baksa maya. Ai len sai thoimo se mangra ya. Oh. Bata me male chal ma se. Mai samu tangnai. Aja. Tahalai sana we misip naiye mi. Misip? Boro? Ajang bo nao, nao thangmo lama kha. Hingke ajang misip naiye mono. Akung jang le tre se blung tongo ba. Aro khe bini sai khe bura bai butha ya. Oh. Tini no thang phaio, tini no buthe ong tha le. Sa bai butharsa? Bura ha de butha ya ma ha. Bura sa do soba sai maya bolongo. Bolongo. Bura ha, bura ha no buthai khna mungha mara phokro. Dera mo phokro. Aro jaga no nsi nai se thangmo ba. Misip naina thangmani. Hingke phaiya. Saisong thangmani. Kunoi tongo loge. Tai kaisa le biyang thangkha. Tre kya khe haphung alka ang lai tha. Kaklai kha. Kaklai tha. Kaklai mano bahai khe sai mankha. Hingke jang bini pa khe ring ha nako. Oh. Ring ha phaiya. Hingke bre khe twi pra o khui phaimo le bung le bro thang. Tei waiha pherao nai khe sidda ansok tongo. Oh. Je blok khao mung khe. Bo mai khe mankha kalaijak. Kalaimo. Hingke oro tokma rok, bokhorok rok kuno kwrwi. Mara pho kwrwi. Abo hawo se blok khokjak, rok sai pho khaimo khaimo. Maisi khaimo. Hinkhe jota pho kakhuk ya. Bwswk bosor wngkha thwima? Ta bo lainai ma o se. Tak ding o no thwiyo. Tak bo phagon maso tak bo phai hali. Bo masero no thwiyo. Amo hai khe thwikha. Hwnkhe swba bwtharkha, bahai wngkha saimaya. Samaiya. Burasa bwtharkha na ta. Burasa la tiro tong. Ma tongya ni blong thuma ba mwtai tong phiya na. E mwtai rok no bekhe nuk phini. Ako bre khe abo borok le kaham kaham thangmo rugi bo wngya sugi bo wngya kaham se thango hwnkhe phi phai maya. Thangnai malek thwi se hwnkhe ba. Bura hano wngnai hinye chwng khe uansuk ha na. Jebo noni yango okoro do tong, o mayung rok, mwsa rok, hwnkha. Mayung le kroi, mwsa rok le waiha waini phaio. Siku do hwnkha. Soiku le regular se phaio. Soiku tong na bisi. Musu rok chao na? Misi chao, musu chao. Juk se cha tong phaio, bosor bosor. Kwbang tongo na? Romwi me do bono? Romaiya. Keha pho bab rok khe rom mai nai kroi. Mwsa rok le phaio boso waiha. Mwsa rok waisusu phaina, mayung kwrwi na? Mayung le phaiya, nwsa le phaio. Soiku le kwbang na? Soiku le bangmo le sanse nangya. Waiha bai msi bai msu bai wai thainang mayo. Omo hai kosto na? Rubber rok la kaya do yango? Labar pho kwrwi kho ro bata o le keha pho labar kai mai nai kwrwi akoi bo chwng jigamo ba. Khoklu pocha ha bodi langa thai ha hotwi namo rum sa ha gari bara mari phiyo. Hwnkhe sal noi sal thang hwnkhe bosta thai noi thai thang ha. Rang kwrwi ba. Hwnkhe bosta thai thang rong pha nale rang tong khna ri tong khna se. Dili phalmani ba. Dili phamo loge loge pai biyo na. Hati rok khaina nango. Bosta the saro bosta kuri. Baunang phidi riksa o kuri kuri baunang phidi. Rubber rok riya do yango. Sorkar robo rimo je mainai ba mai tongo, je maiya ba maiya. Maiya bango na? Omo, mainai se bangya, maiya se bango. Poribar o keha knoi se. Mainai tongphianai, maiya se bango. Norok kami khe bata na? Bata. Kwrwngma bagwi. Norok jorani news ni bwkhaktwi mangpili nukha na, omo haino Tiprasa rok belai no deprive hai khe ba bonjito khaijak, tamoni himala Tiprasa bwrwi rok chwla rok hai chango ri khaui da twiwi kasileng twiwi omo hai kheno huk khlai ma chalaijago chini Tiprasa rok. Bru dopha o Tiprasa rok bophuru phiyokjaknai nini ani thani o ani jora news bisingtwi lukurok ang norokno swngo, borok bophuru phiyokjaknai borokni langma sal brum brum huk bai, kirima bai fighting khlaino omo hai khe kwthang tonglaijago oroni lukurok. Lahar do kwrwi ni kwrwi belai no uanama singsa, bukung si aswk soya na, bukung se taibo kusu, obono poja twiwi borok manwi phalnani rok hati rok ma thango, phalna thangkha hwnkhe ah jaga dam kom kisa rok khlaijago, belai no dukhu, belai no deprive khaijakmani hai omo hai mangpili, naitongdi soya kwrwi omo hai mangpili norok taibo nugwi manai. Jorani news naitongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Belai kolom twi leta patani bisingtwi lengjakni bisingtwi ang tabuk phai sok paikha Bata kami hai khe ba Bru Riyang rok tongmani thai jaga. Ang thik norok nukha na sanbuk o jaga tongo. Obo kha TSR sanbuk, 6 battalion, o jaga o belai no mangpili juda tamoni himala kami oro thupsa o aro thupsa o aro thupsa khlai kwbangma, o kamini bisingo no o jaga huk rok bo haino haujak, norok nukha na yang huk hokjak, twini belai no biyal oro TSR rok bo haino twi machine bai twi tubui tei se machine bai omo hai khe twi khokmani omo hai mangpili bo nukha. Twini belai no crisis, Bata kami hindi, Thum kami hindi, belai no huk bai, huk chate chate huk bai khlai no oro kunu kheto kwrwi, mai borjaknai jaga kwrwi, huk tabuk Choitor mas ni yagulo no huk sogwi borok huk kaiwi mai kaiwi obo bai no oroni lukurok thangnai, oroni lukurok omo bai chalaio. Bata kami tei Thum kamini lukurok belai no himwi himwi hapung hatai kusu kusu nono hu khlai lai oroni buru rok thanglai tongjak o, omo hai kheno oroni lukurok chamung jugalwi omo hai kheno tonglaijak, oro kunu kheto kwrwi. Norok mangpili nukho na Thum kami yang thangmani, yang wngkha Bata kami, yang sorok, yang kha pis tongo, oro TSR camp, thik yang twi khlai kha wngkha, yang twi. Yang twi norok nukho na, yang hwnkhe Thum kamio thangmani, Thum kamini kunu lahar hamya. Tabukbo Thum kamini lahar swnamjak ya, kacha lama, belaino kosto, hapung hatai himang himang oroni wngya hwnphano gonta kaisa hekabo 2 gonta Thum kamio sogwinani. O Thum kamio ni lukurok kwbangma suikur, mwsa mayung bai kirilaino hukrok khlai chalai laio. Omo hai kheno Tiprasa rokni amchai kwthang tongkho, omo hai kheno Tiprasa rokni buru rok omo hai kheno tongkho. Jorani News thwiyasa norokni bagwi kwbwi mangpili, kwbwi kothoma, real fact ang norokno phunuknani bagwi chaitoknai, bising bising bo jaga Tiprasa rok deprive tong, obo lukurok norokni bwskango phunuknani bagwi Jorani News swmai tangwi ongkhorjak. Nai tongdi, loge rwi tongdi, choya karwi jotono no khulumkha.